Thuhoih, thumanpha hon vaktu i heutupa tungah kipahthu i gen a. Next item ah i lut tou ding a, tuin special number Khanglai Pawl akipan ana ngaikhe ni, Khanglai La Pawl ahi. Oh, hello, hello. Ale, tuni hun in kipahhuai hi sa a, Pathian ginumna i tungah a kilang ta zet ahi chih thei a. Nupite Golden Jubilee kum 50 chinnate bang zang thei ding a i biak Pathian in hun hoih leh hun manpha hong pena tungah thata in i biak Pathian kawm a kipahthu i gen a. Tusun leh tuni taklam hun ah Khanglai Pawlte in la kong sa ding uh ahihleh, Aw Loupi Pen Hallelujah chih la hi a. Mipite'n i theih uh zong ahi a. I bawn in a theithei in i sa khawm ding a, hong na zui leu chin chih hi ka hong ngen ding a. Ale Khanglai Pawlte hong pai tou vale. Golden Jubilee Celebration um ding ahi chih a het ua kipan a hon na phurpih a, tai velna hon na taipih a, amau khawmkhawm a hihtheih dongdong ana hi a, la pawlte bang ana zil a, uniform nalh deuh toh, la siam deuh a hong sahsah khanglaite tungah kipahthu i gen a. Ahihleh, maban ah i pai ding a, tuin a unveiling and dedication of souvenir hi, i souvenir uh honna leh latna hong neihsak dingin Assistant Pastor Frank H. Zote ka sam ahi. A masa in hun hoih leh hun manpha hong pia i biak Pathian kawm ah kipahthu i gen masa hi henla. I souvenir, kou tuam a numei pawlte Golden Jubilee mang ding. Huta chiang leh souvenir zong um ding chih thupukna kila in, huban ah nute in, lamkaite in deihsakna a hong pia ua, souvenir board a editor dingin chinglou pumpum himah zong leng a hong guat ua, a lehlam ah lah kisuanlahhuai ka sa a, a lehlam ah lah hamphathuai zong kisa ka sa a, lamkaite tungah a masan kipahthu ka gen hi henla. Souvenir toh kisai in hi, hun tomcha khat sunga kisai ahi a, hun tomcha khat ka chihna san ahihleh, mohpuakna hong pia nau hi chu a sawt ta a, ningkum bangchi ha daw, ha gup ha sagih lam chu pai ta hi a. Himah zong leh ka hong meeting ua souvenir board te, lehkha hawm di, lamkai luite, kou tuam apat a ana pawt masate, ahihlouhleh pasal ana nei masate, Bible zilte hichin ka hong ngaihtuah detdet ua, lehkha ka hong hawm ua, a deadline zong a kipia a, himah zong leh nute hi buai tahtah ngen a kihih zia in hi, deih bang tah in a hong lut kin thei si a maw. Huziak in hi, khenkhat kawm ah September tan a kichi a, September apat in zong a kikai sau zel a, November a kichi a, Christmas zou a zong hi thei. Acha, January a kichi zel a, huta chiang leh khenkhat khat bang chu kal khat um ta, hi zong leh hong gial in aw i chih leh okay chia, thumang deuh a hong gial zong a um a, a hong gialte tengteng tungah kipahthu ka gen hi henla. Huta chiang leh souvenir i hong hong ding a, na hong et ta chiang un a dihlou a mistake khat leh nih zong hong um maithei. Hute khu Pathian min a i kingaihsiam ka hong nget masa hi henla. Huta chiang leh, tuni hun in hi, i pastor deih thoh ta mei, Pastor Frank H. Zote in honna a masa in hong neihsak leh chih na mah i chial ahi. Ya, good, no? Numei Pawl Golden Jubilee Souvenir, keimah Pathian suain Pa, Tapa leh Hagau Siangthou minin ka hong ahi. Pathian mai kun ni. Lalpa ka kipak uh tuni hunin. Kum 50 numei pawl, na puina, na ginumna, khang hong paitou ding, kum hong paitou ding ah, khangthakte'n a het zingna dingin, lehkhabu a gelhkhiat a om in souvenir, numei pawl, souvenir board te'n, Golden Jubilee Souvenir Board te'n a panlakna uh tuni hun ah honkhiat theih a um a, nangmah kawm ah hong lantou theih a, na hong malsawm zalin na kawm ah kipahthu ka hong gen hi. Hih tungtawn ah nangmah loupina na hong tan a, kou tuam a na ginumnate theih a nang a ding a ginum sem dingin, na tate hong malsawm dingin, ka Lalpa deihtak Jesu Khrist min in na khut ah ka hong lan hi. Pastor pa nung na dinsakna lai henla, a hongtu amah a masa in present i pe ut a. Kipak tak in nung na sansak leh chi'n amah i chial ahi. Huleh, a ban ah hong kithuahpih dingin, Nu Chin Ngaih, hong pai leh hoih in te lam ah. Nu Chin Ngaih hong pai sungin, ka hong gen nalai ding a, souvenir toh kisai a, pan hong lapih tengteng tungah, a masa in kipahthu i gen kit hi henla, hun kibichilh ta himah zong leh, ka hong ngetnate uh na hong ngaihkhosak ua, na hong sut, na hong gelhsah ziak un lehkhabu a hong om thei ahihmanin, noute tengteng tungah kipahthu ka hong gen hi henla, maban ah a tam zaw sem, a hoih zaw sem gelh thei dingin Lalpa'n hong vangpia chiat leh chih zong ka thumna uh ahi a. Huta chiang leh, tun hi souvenir neu khat ka hong hawmkhia ut ua, ka hong hawmkhia dingte uh ahihleh, a ban in hong sim masa ning in, na kiging theihna ding un maw. Message gialte, huta chiang leh article hong gelhte, a masa, a banban in hong sim ning in, Pastor Frank H Zote amah a hong tu hi, amah a kipe zou ta a, a ban ah Reverend H Soichinthang aman zong message a hong gelhsah a, amah tungah zong kipahthu i gen a, huta chiang leh speaker pa, Reverend Suresh Singh amah zong ana kiging henla, a ban ah Doctor Kim Simte, Chairperson, Numei Pawl Golden Jubilee Celebration Committee. Huta chiang leh Nu Ningzavung, huta chiang leh Nu Niangngaihchin, Chairperson, Numei Pawl, Nu Ngaineikim, huta chiang Nu Chingboi Hangsing, Nu Chingkhonuam, Nu Mansialching, Nu Luanzaniang, Nu Ruth Kimngaih, Nu Deihkhoniang, Nu Donngaihching, Nu Chingngaih, Nu Nelzavung, Nu Niangneihoi, Nu Neiching, Nu Ningneilam, Nu Chingneikim, Nu Chinngaihching, amah joint editor ahi a, aman message a hong gelhsah a. Huta chiang leh Nu Chingbiaklun, editor. Niteng hi a banban in hong hawm ni ung in. Tun a ban ah hong pai ding in, Reverend H Soichinthang, local pastor, aman message a hong gelhsahna tungah kipahthu gen nai ni pe dia. Kou a souvenir board te mah in hong pe khe mai ni. Tun, speaker pu. Kipak tak in hong sangsah chiat leu chin, chih ka nget hi a. Tun Nu Doctor Kim Simte. A ban ah Nu Ningzavung, Secretary, Numei Pawl Golden Jubilee Committee maw, message hong gelhsah hi. Huban ah Nu Niangngaihchin, Numei Pawl Chairperson, message hong gelhsah. A ban ah Nu Ngaineikim, Secretary, Numei Pawl, message hong gelhsah. A ban ah Nu Chingboi Hangsing, article hoihtak mai hong gelhsah. A ban ah Nu Chingkhonuam, amah hi a mel ka mu sia, poisi in awl in kithot thoh tan chin. Nu Mansialching. Unaunu, Nu Chinngaih nang hawmsah di hi teng in chin, tun a ban ah souvenir a ka member uh Nu Vunglianching, Assistant Pastor nu hong pai leh hoih inte. Souvenir hong hawm doh sah leh a ban ah teng. A um doh aw. A zapha doh aw. Nu Vunglianching. Hong pai. A zapha leh, hi lam ah hong pai leh. Kou souvenir board te hi, ka nungate gel uh zong hi, a dia khol in ka phat nuam a. Bawl dia um ei, bawl dia um ei, chi khop va. A fel thei mahmah mai va. Amaute zal a lohching ahi a. Huta chiang leh a hong pai sung in ka hong gen ding a. Na bawn ua tungah, na hong support nate ziak un kipahthu ka hong gen a. Hi lam ah hong pai aw, Nu Vunglianching. A ban ah aman hong pia ding ahihleh, Nu Luanzaniang. Ban ah hong zom leh. Nu Luanzaniang ban ah, Nu Ruth Kimngaih. Noute zal a souvenir kisuah doh thei hi. A ban ah Nu Deihkhoniang. Nu Deihkhoniang ban ah Nu Donngaihching. Nu Donngaihching ban ah Nu Chingngaih. Nu Chingngaih ban ah Nu Nelzavung. Nu Nelzavung. Nu Nelzavung ban ah Nu Niangneihoih. Hong kha doh. Nu Niang ni hoih omlou leh, Nu Neiching hong in chin aman la khawm leh maw. U Hoih a di toh. Nu Ningneilam a ban ah. Nu Ningneilam bang chu patat huai mahmah mai, last minute a hong gelh ahi a. Pha lou ahi. A ban ah Nu Chingneikim. Hu ban ah joint editor Nu Chinngaihching. Pai kit leh hoih inte. A ban ah editor Nu Chingbiaklun. Kipak um in, ka gen mangngilh, kei editor himah zong leng, hawmsate tungah kipahthu ka hong gen hi henla. Kei editor himah zong leh a hong panpihtu bei a bangmah lou ka hi a, huaiziakin Pastor H. Soichinthang kawmah kipahthu a last in ka gen ahi. Kipak ing e, gen khial gen val om leh kingaidam ni. Mundang akipan Golden Jubilee Celebration mang ding a hong kuan, hun hon ngen na om ua, noute hun hon pe nuam ka hih manin a, na min uh ka hong sim khe ding a, ka hong sim khiat zoh chiangin hi a masapen na hong kuan ding ua, a dangte hi khat khit khat in a na hong kuan ding uh ahi. A masa in hi Calvary Baptist Church numei pawl ka hong sam ding a, huzoh chiangin Nu Chingboi in a hong zom ding a, T. Minzang numei pawl ahi ding a, huzoh chiangin Tuibuang numei pawl, khat khit khat in na hong kizom ding uh ahi. Tuni hun a, hun ka nget dungzui ua, numei pawl Golden Jubilee a, kou Calvary Baptist kou tuamte hun nang pia ziak un ka kipak mahmah ua, na hong chialna te ziak un zong kipahthu ka hong gen ua, silpia neu khat bangmah lou leh zong kipahna etsahna in ka hong pe nuam ua, tun ka lawite, ka kou tuam ua hong tengteng pai khawm la lim ka kila ut ua, hong ngaisiam un la. A te a khang in hong pai uhe. Kei mimal neu khat kang soi ut a, ahi, Lamka kou tuam hi kei zong hun sawt a kum 13 bang hi mun a ka na um a, tuni tan hi chia pai tou in. Ken koiman zong hepha nawnlou ding ka sa leh, nang hepha na lai ua ka kipak a, Silbawlte bung 10 a kisoi mah bangin Lalpa na hamteina leh na silpiate he zing chih khu ka lungsim ah a hong om a, ka kipak mahmah hi. A latu ding hi Golden Jubilee Celebration Committee Chairperson hong kuan leh. Chairperson toh secretary. Secretary zong hong kuan leh poilou. Na za viai, chairperson. Secretary zong kuan leh, a van a gih kha leh. Hun kibichilh kal ta a, hun pia in ka um ua, kipak um ka sa mahmah mai a. Saupi hong gen di ka sa leh ang gen tom mahmah mai a, kei sang a zong sawt zaw hia um ahi a. Hia hong ngal a hun thu khat mah gen lou a pai kik di hi pam mai ka sa a. Pastor te leh speaker pa hileh, deacon te, deacon board, deaconess board, Khanglai Pawl committee member te, Sunday school teacher te hileh member chinteng a masapen in Lalpa Jesu min in Golden Jubilee in chibai ka hong buk masat hi henla. Hiai tuni a kum 50 chinna i lop bang i ngaihtuah chiangin hi lungsim ah sil tampi a hong kilang dundun mai a. Hita tou, nidang a toute bang um nawnlou maw, a um khenkhat chauh um ta, chih bang i ngaihtuah chiangin lunghel bang a huai mahmah mai a. Kei bang ka pasal neih mateng kum 26 ka nungak sung ka hoih lai teng hi kohtuam a ka na zat ahi a. Pathian in a hong umpih a, pasal hoihtak a hong pia a. Pastor Nengzachin haw, Reverend Thangliankham te hon, pasal na hawl ding chiang ua, zing na hawl ding chiang ua, biakin a na hawl di uh a chi hi. Ana kizui kha zong hi'n chin, chih neu khat ka hong gen hi henla. Kipak um mahmah mai a, tuni a ka hagau hinkhua hong chawmtu hi, hi kohtuam ahi a. Khoi a ka hoh in zong testimony ka gen in zong, Jesu Khrist toh ka kituahna ka gen in zong, ahihlouhleh ministry ngaihnatna ka gen in zong, hi kohtuam hi a tellou thei sia, huziakin tuni'n hi ka kipahna hi a lian petmah a, article ah gelh suah veh zoh seng ahihlouh ziakin hun neu khat beh ka deih ka chi a, ka ngetna bang a hong kipia ziakin ka kipak mahmah mai a. Tuni a khangthahte in hun paisa a bangbang ana um ahia chihte bang neu khat a het theihna ding un chin neu khat hong gen doh hi ka ut a. Hiai, hi kohtuam ah bangbang ka na zil ei maw. Kum 50 val, kum 26 hiai um, tua 50 leh, hukhu a leh nih val ta ka hih chiang mit phaw hong but ning in. Hita ka na zil hoih mahmah mai chu quiet time neih dan hi ka na zil a. Sunday school ka kai tungin hi. Quiet time i chih chiangin niteng a Bible sim ding, thumna neih ding, hun a tuam a maw Pathian toh hun zat ding. Hukhu hi ka na chin ahi a, tuni tanpha hukhu hi a hong kembittu ahi a. Ka kipak petmah a, hukhu hong zilsaktute ka Sunday school awizate tungah kipahthu ka gen a, um in um sih zong leh uh. Hubanah hute hi amau kei tan chauh a hun sih a, ka tate kawmah ka pe sawn a, ka chi ding a, a hat a hatlou thu tuam hitaleh. Tuni tanpha in phone in ka houpih in zong quiet time na nei tai tuni chih hi ka dotnate lah a khat ahi a, hihi ka kipahna liantak ahi a. Tuni a pastor zia ka pan hi, hi zawn a neucha khat Sunday school awiza bang ana kipang, khanglai vel a ana kipang in ministry ngaihnatna hi a hong na pia a, hi kohtuam in a hong na zilsak ahi. Huziakin hi kohtuam gah suah ka hi chih hi ka gen ut a, Pathian min phat kawm a ka hong gen hi henla. Hita first time tampi ni ka na nei a tuni. A zaw in Doctor Paul Ginthang toh U Boinu ka chibai a. Pawl kua hih lai a, ka tung uate toh pawl kua hih lai in hi amau mou nungzui in ka na pang ua. Mou nungzui a ka pan masatna penpen hi amaute hi a. Hulai in neu khat hong gen ta maimai leng an ne nga thou i hih chiang leh. Doctor Paul Ginthang te'n thei hi a hau mahmah mai ua. Tuaitengte in hi a branch te hi in a stage hi ana chei ua. Hulai chu kingol mahmah hi chiang leh patna thumna neih kal in khat bang va tai suh in bangzah maw khat va lou chih bang maw. Thumna neih kal a tuaiteng bang va lou nga ana ne zaihzaih ka hi uh maw. Kimawl mahmah na lai. Hukhu hi in. Huchiang leh tuni'n hi gen ding tampi hi a um a, ahihvangin hong sutawm tangin kum 50 chinna vingveng i hih chiangin hi chu kum 50 chu mi piching kihi ta. A zaw speaker pa'n a gen mah bangin hitan chiang Lalpa'n a hong pui. Huzoh chiah bang maw, nute'n, huzoh chiangin bang ahia i mohpuakna uh. Psalm number 78 hi ka deih mahmah mai a, hi khu ka hong sim ding a. Hukhu ka hong pia sawn ut, kei a ding a zong ka deih, nu chinteng in zong i zat ding leh i hinpih ding a hoih ka sa mahmah ahih ziakin. Israel khankhua Pathian na toh, a bawn in hong sim sing in, a chang ka deih laite hong sim doh mai ning in. Psalm number 78 na chepteh ut uleh. Aw ka mite, ka dan thu ngaikhia unla, ka kam a thu pawtte ah na bil uh doh un. Banah, chang 4-na, huate chu a tate lah ah chang 3na zong sim ni. I bil ua i zasa uh leh i hetsa uh, i pi leh pute un ten a hong na hilhsate uh chu. Huate chu a tate lah ah i im sih ding ua, khangthah hong um dingte kawm ah Lalpa phatna thu leh a hatdan leh a silmah bawldan i hilh zaw ding uhi. Tuni'n i tate bangbang thu i hilh ei. Pathian in chu Pathian hoihnate, a hatnate, a hoihnate hilh sawn ding a hong deih petmah hi. Chang 6 ah khangthah hong um ding a, naupang hong piang dingte ngei in a het theihna ding un, amau chu a thoh ua a tate kawm ah a hilh sawn theihna ding un, a piang nailoute tanpha kawm ah zong hilh theih ding khop hial a Pathian in hong kineppih ahi. Huchiin a kinepna uh chu Pathian a a koih ua, a zaw i za mah bang a neih leh lam leh thil dangte a koih lou in, a kinepna uh chu Pathian a a koih ua, Pathian natohte chu a mangngilh lou ua, a thupiakte zong a zop theihna ding un. A ban ah, chang 8 ah B na, Pathian lah a lungtang kiplou nei suante a hihlouhna ding un. Lungtang kiplou nei suante a hihlouhna ding un. Hoih hi na lawmlawm e tuni'n, Lalpa'n tuni a Golden Jubilee mang zosia nute hi hong malsawm henla, khangthah hong um dingte kawm ah Pathian hoihna thute mahmah hi pe sawn thei dingin hong zang leh chih hi deihhuai ka sa mahmah mai a. Tuni'n hi ka Bible lui, ka nungah lai Bible mah hi ka hong tawi a, neukhat ka hong hilh ding a. Hiai 1980 ah Pastor Dongzadou in nungah thu a hong gen lai in, nu hih ding nga ang chih bang midang apat na za di viai mah ken Pastor Dongzadou, i pastor masapen apat a ka na za ahi a, hibang ka na gelh a. Hiai 1990 lai in Bible zel a kuan ka, huma deuh in hi mun khat a ka hoh deh lai in hi. Hoh theilou a ka um lai in hi ka lung hi ke mahmah mai a, Sam number 42 a tarik bang ka gelh a. Tarik 14 June 1990 ah. Sakhi tal lui ta tui duh a a haih hehu bangin, aw Pathian, ka hinna nangmah ngaiin a hai hehu chihte bang ka na chiamteh a. Tun ka khonung et chiangin, Lalpa hi ka tungah hoih na lawmlawm e ka chi a. Golden Jubilee hiai ka mang kha a, NTBC a i um lai un, Dumsau ah i mang ua, hulai ka nungah hoih lai ta uh hi a, badge te bang kang bawl ua. Khui toh, bang toh, tua lim i et leh, bangchibang badge a doh a chih i nuih bang za zaw zen maw. Ahihvang a hulai a chu buai a kibuaipih. Pathian in hong malsawm ka sa mahmah mai a. Huban ah NTBC a kum 50 chinna a kilop lai in secretary ka hi ngeingei a, kipak um ka sa. Pathian hi a hoih petmah ahi. Tuni'n Pathian hoihna hi soi seng lou i hi maw, soi ni uh. I tu i tate uh tanpha kawm ah zong hilh sawn ni uh, soi ni uh, Pathian hi belh ta ahi, muan ta ahi chih hi soi ni uh. Huchiin hi pen hi i baton uh, pass on ni uh, relay race hi i he a, hupen hu mi li a pang a, hichiin hi a kipe sawn ua. Lawinu Hoihchin khoi a om daw, amah phalna ngen di ka chih leh tuni ka mu chet sia. Don Bosco kai lai in hi kihahpan mahmah sports lai a. Amau hausa zong hat mahmah. Amah tai hung hun ta, a baton a pia uleh. Hu lam a, hichi lam a, hichi lam a la pen, hi lam a tai di pen, hi lam a tai dai a. Guinness Book of World Record a relay race tai dan chi tuam khat hi thei om ta hi maw. Ahilou lam a tai dai a. He, Sir Chauba in zong gen di theilou in a am hai tapa maw. Tuni tan a mangngilh loute khat ahi a. Huchiin hi baton, Pathian malsawmna, Pathian hoihnate hi i tu i tate kawm a hilh sawn leh khovel hi nop deuh lou ding a diai chih hi kang gen ut sawn a. Tuni'n hi kou tuamte tungah ka kipak petmah a, nute tung dia khol a ka memory a um khat ahihleh, NTBC in eimi missionary hi a kideih mahmah mai a, nute kawm a thum in a kingen tawp a, hulah vel a ka tel hun laite bang ka he a. Huma in hi Meitei missionary khat i nei a, Basana, Basana ahi a, Femsi, no, no, Mega, Sir Mega pa ahi a. A chang chiah a min zong soi di theilou, Sabana bang i chi ua maw. Le Femsing toh a tanu, toh a zi a hung kiteng ua, khanglaite, U Lalginlian Lalhon la ang zilsa a bus in ka va kuan ua. Ka la sa uh chu bang hia i chih leh, Karigi kapli thawai. Hulai a Meitei ham, Meitei la i het sunsun hong hi ahi maw. Huchiin memory tampi gen seng lou hausatna hi kou tuam ah ka nei a, huchiin kou tuam ah ka kipak petmah. Tuni'n a thu mai a kipahthu gen lou in, kou innkuan a, a pa kawm ah ka gen a, ka hoh ut hi'n kipahthu genna ding sil khat ka pe ut ahi, bangchi na sa e ka chi a, ka tate kawm ah zong ka gen a, nang thuthu a chi vang huziakin sil phatuam mahmah a ken zong ka het in ka zat hoih ka sa. Tuni'n ka tanu Sarah toh ka nu zong a hong tel thei a, kipak um a, ka nu toh Sarah in hong tawi uh henla, Golden Jubilee ahih meuh ziakin, a polythene khong la doh mai ta va bawi. Golden Jubilee ahih meuh ziakin, a chairperson toh secretary in hong la henla, hong la din kang chial ding a, hi khu thumna hiai, zan hah thumna hiai, sun a hiai a, tui lum e, Covid bang a hong hih leh tui lum dawn pahpah di kichi maw, khenkhat in chu habit a ana kinei zou ta zong chu hi. Hi khu hi ka pe ut a, Pathian loupina dingin Pathian kawm a kipahthu ka genna, nou kawm a ka hong pia sawn ahi maw. Okay. Hiai kiget ahih leh, congratulations, NTBC Lamka Numei Pawl. Ahih vang a, thank you zong tel. God bless you, Pastor H.C. Stephen. Amah min tel lou ut lou ing a zong leh kei min zong tel lou ut kit lou. Chingboi and family. Ahi maw. Zou nailou. Zou nailou. Hi zawn mun ah Sunday school ka kai masatna penpen hi Sunday school ahi a. Tun chu nou ana pai thei ta. Oh, i pai thei ta nou. Hiai Sunday school ka kai tungin hi neucha khat a kihi a. Ka Sunday school awizapi hi ka mangngilh thei mawngmawng sia, a ziak chu ni khat, Chingboi, nang kal kit chiang a hun patna thumna nei di a hong chi a. Thumna neih dan zong kihe nailou. Maw, beginner a maw, special a maw hi ding ka hi. Inn ka tun in hi ka nu kawm ah, nu, kal kit chia thumna nei ding ka hi. Ka thumna di hong hilh in ka chi a, ka nu kawm ah ka kihilhsa a, ka by heart a. A kit in, huchiin hi thumna ka nei a. Hupen ahihleh public a class a thumna ka neih masatna pen. Hi hi ka mangngilh thei sia ka hinkhua ah. Huchiin ka kipahna hi a lian mahmah mai a, tuni'n aman zong a hong dampih nalai a. Tukum, tuni tanin Sunday school awiza in ka pang nalai a. Amah zal zong hi'n chin. Tuni'n U Ngaineikim hong henla. Hi khu ahihleh tukum, ningkum chi tangin, ningkum i kou tuamte'n Sunday school teacher te ang pia ahi a. Lalpa, a phatuam ta in zat ka ut, bangchi'n ka zang dia chi ka thum, ka thumna in tu zingkal in hi, ka thumna in hi lungsim ah a hong um a. Oh, amah pe sawn ning e. Amah apat a hi chet tam chu tam lou ahih vangin ka kipahna etsahna in a pa kawm ah ka dong a. Hi lungsim ah um mahmah hi'n ka pe thei dia, ka pe nang thuthu ahi ang chi zel a. I pasalte hi i dot leh, neu khat i dot leh hi, i thuthu hi ve thou hi ahi maw. Dong himhim phot leh dot ut ahi uh amah uh hi maw. Leh, huchiin hi ka kipah a, U Kim hi hong dampih henla tuni tanpha in zong. Amah hi, tulai bangin ka a lungsim a hong um chu, duhdah lou deuh in bangchi zong khat in um leh chu tuni a honor theilou di kei chu maw, respect zong sulang theilou di. Ahihvangin nu pawlte ah zong Lamka in bang ana pang nalai a, ka kipah mahmah mai a, a tung ah hi ka kipahna a lian a. Hu ni hi ka mangngilh thei sia. Hu ni na man hong kuang si leh tuni tanin zong mi mai ka ding ngam dou aw, ding ngam lou maithei ka hi maw. Huchiin hi Lalpa min ka phat a, tuni'n hi neucha hi zong leh ka kipahna etsahna ka hong pia sawn ahi maw, U Kim. Lalpa'n hong malsawm hen aw. Na pang ka mit pang la dou ding flash. A masa in kum 50 mel hong musak a, tuni a Golden Jubilee kipak taka hong mangsak i biak Pasian min phatin om masa henla. Tuni in ka kipak ua, Mimzang, kou Mimzangte hi khothak ka hi ua. A theilou zong na om ding ua, huai Singkangphai khosa ka hi chih zong kong gen hi hen lan. Tuni in kou tuamten, kou Mimzangte, khothak bangmahloute himahleh ung zong, nong theih khak ua Jubilee mang ding a nong chial man un zong noute tungah lungdam thu kong puak hi hen lan. Tuni in ka kipahna uh etsakna in, nu pawlten thilpiak neu kha kong pe ding ua, hong laksak le uh, chih hi kong gen nop hi hen lan, hi teng bang ahi di ka gen nop. Kipak e, Pathian in tuni a Jubilee mang thei dinga phat pha hun hoih ei pe uh. I Pa Pathian ahi ziak in a masapen in Pa Pathian kawmah kipahthu i sei masa uvin ahi e. Tuni in kei hua ka hi uleh NTBCA Tuibuong ka hi uvin. Hitabang Jubilee manna ding a hin kouna aw ka za uvin ahihleh ka kipak mahmah zing uvin. NTBCA New Bazar te nu leh pa hi hen lang, committee haw hi zong leh, Tuibuong houbung min in kipahthu ka hin sei e. Chuteng leh tuni hin nute haw zong ka kipak mahmah zing uvin, pate haw zong ka kipak uvin, houbung zong ka kipak mahmah zing uvin. Hitabang a kouna aw ka zahna ban uva zong, nanghaw zong Pathian in damna na pia a, keihaw zong damna ei pe uva. Tuni a kipahthu i sei thei uva, ahilou leh i kipah thilpiak zong ei pihsah thei uh i Pa Pathian ahi ziak in a velvel in Pathian thangvahna i gah pe kit uve. Tuni'n ka lawi haw hung hen lang, tuni'n ka kipah uvin hitabang Jubilee i man thei haw hi. Maban a zong Pathian in hichi houbung hi phatthei boh hen lang, lhagao leh tahsa ah chi sang a khanglian ding leh malsawmna pe ta hen ti hi NTBCA nute zosia thakhel in ka gah seidoh nuam e. Ka lawi haw hung uvin lang, committee chairman leh secretary in thil keu hi hong lahpih uleh kipah om intin. Tuin hichi thil hi neucha hi zong leh, ipi ham, neh leh dawn na bawl chiang uleh, na kihuanna diu, na neh khawmna diu ti hi thilpha ka bawl thei chian uh ka hin bawl uhi, ka kipah uve. Chairman toh secretary chauh hilou in, deaconess te zong hung dih vua. Deaconess te zong hung lan, chuleh lim zong i kilahpih di ve. Na hun manpha takte uh hi na hon pia ua, Golden Jubilee Celebration mang ding a na hong kuan vuak uh hilou in, present bang na hon tawi ziak un ken hi saptuam sik leh tang in hi kipahthu ka hon gen a. Huleh Nu Chingboi bang hita a, inntek mahmah in thu non gen a, na vakhuai mahmah a, kipak mahmah hi. Thungen, hun ngen ka sap khak lou om de aw. Le, hitan chiang a Lalpa'n eite hong panpih ta. A kum 50 chinna, Golden Jubilee mang ding a hong paikhawm zosia leh tuni a hi hong musatu a masa in Ebenezer Lalpa kawm ah kipahthu ka gen ahi. Golden Jubilee program hi ken zong kou tuam leh mimal in zong ka na mu ua. Ahi, a program chauh hilou in WhatsApp tungtawn a zong tamvei tak chialna ka na mu kha, kei mimal ngei a zong. Kou tuam a chialna chauh hilou in. Hong ngaina mahmah na hi uh chih ka he a, ka kipak a, na tung uah ka kipak pen mah hi chih ka hong phuang ut masa. Chiang leh na kisahkhawl dan uh hi ka mu a tuni, hi la pawl sahna hihen lan thil bangkim ah na kisingsah dante uh thupi ka sa mahmah mai a. La pawl, nu pawl in la pawl thum bang na sa uh chu na zil sung uh sawt di dan ka ngaihtuah leh na kuhkal dan uh hi ka hong mu chiang mahmah mai a. Kou tuam kituak, nute zong kituak tak na hi uh chih hi gen tam se lou in a het theih a ka hong kipahpih a. Jubilee kum 50 ching toh kiton a, hitobang a na kithutuahna uh khanglaite hihen lan, paten hoihtak na support na piak dante uh hihen lan, thil bangkim a na kilunggual dante uh hi ka hong kipahtat ban ah, kum 100, kum 75 a tung hun tan a zong hi sang a thupi tak bawl doh dingin pan la tou le uchin chih zong ka deihsakna ka hong lan ut a. Kou tuamte V Munhoih SBC, kou tuam in zong silpia tamlou chakhat ka hong pe ut ua, Jubilee te na manna uah, kipak ka hi ung, kipahpih ka hi uh chih ka kipahna uh suhlatna in hi silpia hong pe ning, kei hun zou ning. Chairperson in kou hong la sa mai hen. Kou a chu neu deuh in tawi tawi zou nante. Nu Ningzavung apan presentation amah hon la dingin i sam ahi. Kipak misa ni hong tum mai leh i Jubilee uh bei di hi chiangin a hun awl awl in i paina lai ding a. I kipahna silpia presentation hong bawl ding ka hi a. Ka gen nop, 1973 kum a kipan in a, numei pawl na na kipan in, neucha cha, nupi tawmngai nih leh thum toh na na kipan tou a. Ahi, Pathian in a ompih tou zing chih i thei a, tuin kum 50 chiang Pathian in hong pui galkai a, huai toh kiton in mi masa, khovel ah muh ding a om nawnlou bang a om a, thupina gam ah na paisan ta bang a om a. Ahihvangin a, amaute i itna, i deihsakna leh amaute phuhsa mun ah kal ana suan tou a, numei hichi chiang tan a, pillou leh siamlou, lai theilou pipi ana na vaihawm uh himahleh, amaute zar a hichi tan tung i hihna ah, amaute kawm ah a omlou tate leh a om lai, a hong dampihna laite, ana sep ziau leh kum bangzah zah chairperson ana tu a, secretary ana tu a, treasurer tuang kipe dingte, treasurer toh secretary leh chairperson te, mi masate, amaute tungah memento piakna kong nei ding ua. A masa in a, Nu Chinneiching, Chinzaching ahi a, aman thupina gam hong na zotsan ta a, memento hong tawi un lan, hong piak khiatsak dingin a speaker pa, amah hong din tousak hen lan. Amah hi, kong sim phot. A thu kong sim ding, kong sim masa ding e. New Testament Baptist Church, Lamka Numei Pawl, memento, late Mrs. Chinzaching in Pathian lalgam leh NTBC Lamka Numei Pawl adinga gim leh tawl poisa lou a pan ana lana leh Numei Pawl a chairperson 1973, 1976, 77, 1979 akipan a 87 tan. 87 tan, 1989 to 99 leh Treasurer hong na sepsak, 1974, 75 leh 1978 sung a hong sepsah na tungah lungsim tawng a kipahna leh hetzingna in hih memento chu hong theisiam unla. March ni 5, 2023 Pathianni in a kipia hi. Ebenezer, hih tan chiang ah Lalpa'n eite a hong panpih ta. Samuel khatna bung 7 chang 12 bina. Secretary Ningzavung kei ka hi a, Doctor Kim Simte, Chairperson, Golden Jubilee Celebration Committee. Hi ahi a, kipak om mahmah a, a it mahmah a pasal, L Kaizalam a dam lai a, aman hong sansak dingin amah i kou ahi. A zoh chiangin a hong pai sawn dingin a, a nihna ah Late Mrs Zamngai ahi a, aman Chairperson 1974, 74 leh 75 Chairperson hong na tuksak ahi. Nu Zamngai ahi a, amah a phamta ahihna ah a tanu Bemnu Simte in hong laksak leh a hoih dia. A thu chu kong sim nawn dah dia, thu kibang ahihna ah. A thumna ah Nu Mansialching in hong dampihna lai a, amah zong hong pai henla, aman Chairperson 1978 in Chairperson hong na tuksak a, Treasurer in a 1979 leh 80 kum hong na letsak ahi. Amah pahtawina sang penpen amaute i piak theihna omsun ahihna ah hong sansak dingin amah i kou ahi. A zoh chiangin a Mrs Nu Dimzahoih. Lim na na la zel unla. Nu Dimzahoih, aman zong hong dampihna lai a, amah hong pai henla, Chairperson 1988 in a Chairperson hong na tuksak ahi. Nu Dimzahoih. Tua amaute hi deihsakna sang pen i pia a, banah tua i souvenir uh a na gelh a kipiate bel hong kipe lou dingin, a na gelh lou. Oh, kipak om e. A na gelh kha lou amaute souvenir khat chiat toh kizuisak ahi. Souvenir a na tangsate'n na en theih louh di uh ahi a. Tua chiangin a, a ngana ah Late Mrs Kimzaniang ahi a, i Chairperson 2000 kum akipan 2001, 2003, 2004, 2008 akipan in a 2014 tan Chairperson hong na tuksak ahi a, amah hi thupina gam ah na paisan ta a, amah luangin a tapa Tawnglal in hong laksak leh i chi ahi. Kum tampipi hong na puaksak uh ahi a, amau phattuam ngaihna toh hichi chiang tan kitung ahihna ah, amaute i phawk mahmah mai a. A zoh chiangin a Nu Nelzavung. Nu Nelzavung in Chairperson 2002, Nelzavung in Chairperson 2002 leh 2005 hong na tusak a, Treasurer in a 1997 akipan in a 2001 tan Treasurer hong na sepsak ahi. Ama ki-itna silpia i piak hi henla. Chairperson lam zou vet nin. A zoh chiangin a Mrs. Ngaineikim in Chairperson, 2006 akipan 2007, 2019 hong na tuksak a, Secretary in a 2014, 2000 akipan 18 tan, 2021 leh 2023. Tutan amah Secretary na hong na sepsak lai ahi. A zoh leh Mrs. Deihkhoniang, Deihkhoniang in Chairperson, 2015 akipan in a 2018, a zoh leh 2020 akipan 21 tan Chairperson hong na tuksak ahi. A zoh chiangin a Mrs. Niangaihchin, Niangaihchin in Chairperson in a 2022 akipan 23 hong na tuksak a, Secretary in a 2001 akipan, 2001, 2002 hong na tuksak ahi. A zoh chiangin a Mrs. Donngaihching in Secretary hong na tuksak a, 1973 aman hong na dampih na lai a, kipak om a, 73 akipan in a 77 tan Secretary na hong na sepsak ahi. Tuin a, hong piakkhiatsak dingin a local chairman ka kou ding a, local chairman in hong piaksak henla, Miss Neikim, Neikim in Secretary hong sepsak a, 1978 akipan in a 1980 Secretary hong sepsak ahi a, Miss Neikim, a mangpa henla, i hihtheih omsun ahi a, itna silpia hong sansak henla. A zoh chiangin a Mrs. Ngaineiching, Ngaineiching in a 1979 Secretary hong sepsak ahi. Ngaineiching, a sansak thei i om hia? A zoh chiah Miss Luanzaniang hong pai henla, aman Secretary na 1981, 1986 akipan 1991 tan Secretary na hong na letsak ahi a, kipak mahmah mai a. A zoh chiangin a Mrs. Ngaineizam, Ngaineizam in Secretary hong na tuksak a, 1982 a hong na tuksak ahi. Amah i kou ding, Ngaineizam. Na pai man maw? A zoh leh Vungneiching, Mrs. Vungneiching in Secretary, 1983 leh akipan 1985 hong na sepsak ahi. 83 akipan 85 tan Vungneiching in. A zoh chiah Mrs. Chinhoihnuam, Chinhoihnuam in Secretary hong na tuksak a, 1992 akipan 2000 tan leh 2005 hong na tuksak ahi. Kipak mahmah mai a. A zoh chiangin a Nu Doctor Kim Simte, Secretary na, 2003 leh 2004 leh Treasurer 2019 leh akipan 2020 tan hon na tuksak ahi. Tua chiangin a, Mrs. Ningzavung, Secretary, 2006 akipan 2013, 2019 akipan 2020 sung hon na tuksak ahi, i kipahpih ahi. A zoh chiah, hong na paisan sa, thupina gam a hong na paisan, Mrs. Chingzen hi Treasurer in hong na sepsak a, 1973 leh 77 sung hong na puaksak ahi a, amah om nawn talou ahihna ah, a tupa Khamsanglian in hong laksak leh hoih dia. A zoh leh Mrs. Lianzaching in Treasurer hong sepsakna. Lianzaching in Treasurer 1981 akipan 87, 1989 akipan 90 tan Treasurer hong sepsak ahi a, i kipak mahmah mai a. A lim a kilang kei kha deh. Kipak om e. Local chairman na tu phot hen lan. Tuin a local secretary hong paitou hen lan. Aman hong piaksak nawn leh, Mrs. Kaiching, Kaiching in Treasurer, 1988, 1991 akipan 96 sung Treasurer hong sepsak ahi. Amah Nu Kaiching. Om nawn lou maw. Ana pai ta diam maw. A ban ah, Nu Neiching in, Nu Neiching in 2002 akipan 2007, 2013 akipan 2018 tan Treasurer hong sepsak ahi a, amah hong pai hen lan. A zoh chiangin a, Mrs. Chineiching, Chineiching in 2021 akipan 2022 sung Treasurer hong sepsak ahi a, aman zong hong sang hen lan. A zoh chiangin a, Mrs. Thangaihkim, Treasurer 2023 akipan bangtan dia kithei nailou ahi, amah panpan hi'n chin. Tua chiangin a Jubilee sum kem zong ahi a. Tua chiangin a, i koutuam sunga mi thupi mahmah, kuaman i phak louh chi ni. Bible, i Bible hong na gelh suaksak Mrs. Chingaihkim. Amah hi a Bible a khut a gelh ngiatngiat a, Genesis akipan a Kilakna tan hong gelhsak ahi a, amah zong pahtawina sangpen i pe nuam a, hong pai hen lan. Aman hong sansak ding a. Nupi dangte zong kisa siausiau lehang hichia lawmman la mai di hi. Pahtawina tang mai ding. A zoh chiangin a, Reverend H. Soichinthang, amah hi i suang puan a kikhuh bembum, aman hong honsak kei leh kimu lou di hi chia. I pastor pan suang hong honsak manin a kipahhuai sa a, chi'n a na pai phot hen lan. Tua chiangin a Frank H. Zote, Amah hi i kou tuam a, a sak nailou uh ahi a. Ahihhangin a, i Golden Jubilee toh kisai a la hong phuahsak ahi a. A min Limdang Phatni chih hong phuahsakna tungah i kipak mahmah mai a, amah zong pahtawina khat i pe ding a, hong laksak hen lan. A zoh chiangin a, kha nih val chi leng zong kikhial kei ding a. Vingveng la hong sinsak, hong zilsaktu tangval Soimuansiam ahi a. A nungak khel ding kitan top a nupite toh hong kithuah mai ahi a. Kipak om mahmah mai a, amah zong thumang mahmah, ei a dingin i mangngilh gual louh ahi a, amah zong pahtawina i pe ding a, sansak hen lan. A zoh chiangin a speaker pa thumanpha tampi hong gen a, hong gen chauh hilou, zing nitak chiang a zong hilh lai dingin, zing chiang zong hilh lai maithei hi. In kipahna silpiak i pe ding a. Kipak om mahmah, thu leh la ah nuam tak leh tai tak a kihih thei hi a, kipak om e. Kipak om mahmah mai a. Tuin a, i kou tuam sungah kum 70 tunglam teng pahtawina neu nounou hita leh zong kipe leh i chi a, kum 70 tunglamte pahtawina i piakna dia, na man uh hia? Man maw? A masa in a, a kum uh chu kong gen dah ding a, i hun sawtsak maimai in, Nu Ningkhoman hong pai hen lan. Nu Ningkhoman zoh chiang Kimhau. A banban in hong pai saisai lel uh, phamawh lou. Kina kin in hong pai lel leu chin. Chairperson, Golden Jubilee a nu, Doctor Kim in hong piakkhiatsak leh i chi ahi. Nu Ningkhoman zoh chiang Nu Kimhau, Nu Kimhau zoh chiang Nu Ginzangai. Hong kizom ziahziah uh. Nu Ginzangai zoh chiang Nu Kaikhoching. Kaikhoching zoh chiang Nu Valzaniang. Hi lam ah hong pai, hi lam ah. Za lou maw? Za kha lou, gen thak diam. Ding tou sak mai ve. A bawn uh ni ding sak ziah. Kimhau. Kimhau zoh chiang Ginzangai. Hong pai mengmeng un lan. Ginzangai zoh chiang Kaikhoching. Kaikhoching zoh chiang Valzaniang. Ningzachin. A laksak thei in hong laksak un lan, amah hat nawn ta lou. Ningzachin. A zoh chiang Chingzenkim, Deihkhoniang, Nu Kimzaniang, Nu Kimzaniang, Nu Otching, Nu Otching, Nu Rozakim, Nu Ningzachin a. Nu Chingzenkim laksak thei ding i om hia? Hi lam ah hong tawl, hong kitawl suk aw. Lun. A tang sa te pa maw, okay. Otching, Rozakim, Niangzahoi, Ninghau, Chingzenkim Luang, Chingzenkim, a mounu, Chingzenkim, Niangzahoi, Ninghau. Ninghau, Nu Douzangai, Nu Lamhat. Ninghau Luang in a, a mounun, Doungai. Doungai. Doungai om lou maw. Ninghau. Hia Ninghau. Lamhat. Ha? Poilou. A laksak theithei in a laksak mai di uh. Lamhat hia. Hia Lamhat. Nengching, Chinkhoching, Niangngaichin, Kimzaching. A hat deuhte first line ah ding mai ua. A nungak, a mel hoih deuhdeuh teng a first line ah. Tua kua, kua. Nu Kimzaching. Koi a maw. Hua va hi sak aw. Bei maw. Na dawk di uh hia? A dawk, a dawk di. A silhsak pen zong na na ding phei inla. Oh. Doungai a ding, ut leh awl in pe ta mai ni maw. Beng ni, kum 70, kum 90 zong om ta uh ahi, 90 val zong om ta uh ahi. A kum uh kong sim khe khol kei a hi'n maw. Kum 90 val khong hong hinpih lai pite, amaute pahtawina i piak theihna om sun ahi. Jubilee i hih toh kiton in, 1973 a kipan in a, 2023 tan a, i koutuam sunga nu in thupina gam a hong na paisan sate, a minte uh kong sim khe ding a, a ki-record thei chiang, hihkhelh bawlkhelh a om leh kitheisiam nin. Huate kong sim khe ding a, kong sim khiat khit chiangin a, i bawn in i ding ding ua, minute 1 amaute sunna hun i zang ding a. Amaute i sun khit chiangin, minute 1 a hih khit chiangin a, i deih thoh mahmah i pastor in a, a inkote a dingin a, thumsakna hong nei ding ahi. Amaute, i koutuam sung pan a i na vui khiat, koutuam nute, thupina gam a hong na paisan sate, a minte uh kong sim khe ding e. Phamsate min, Chinzaching, Lamzavung, Chingnuam, Chingzadon, Thangaivung, Dimching, Manngai, Hatluan, Niankhochin, Thianzakim, Veizachin, Zamkhongai, Vungngaihching, Kimzaniang, Nuamhoihdeih, Niangkhochin, Kholching, Soiching, Hauzaching, Kholzaniang, Chinching, Chingzadim, Dimzahat, Kamkhochin, Thongneiniang, Dimthianniang, Chingzen, Chinzam, Dimzaching, Chingkhokim, Chiangkhochin, Chinzaman, Niangkhonei, Niangzadon, Kamkhochin, Ngaizalam, Vungzam. 73 a kipan in i kou tuam ah i na vui khiak uh mi 38 ana pam tate, amaute tengteng it in ngai ta leng zong amau ei sang a nuamsa zaw hi chih i thei a. Amaute a nasepna sau sang a, Pathian kiang a om uh ahih tak man in a, a en huai uh i chi ding a, a sep sau khovel a, a nasepsa teng uh Pathian a ding a lalgam na ana tohna uh a sanna mun uh ana tung chiat uh ahih tak man in, amaute it mahmah ngai ta leng zong i kiang a om thei nawnlou uh ahihna ah, sunna hun i bawn in i ding ding ua, minute 1 ahih khit chiang in a, pastor pan a inkote a ding in hamteina hong neihsak ding a, tua pen kei hun zohna hong hi ding. Tungnung sang pen a om, zahngaihna Lal Toupa tou, Pa van a om nangman na mite, khovel ah piang dingin nangman na hong guat a, piang mai chauh hilou in, ka sih ni ding uh zong na hong guatsah a, khovel a mi piang zosia dingin sih ding hun sehsa ahih dungzui in, tuni'n na koutuamte lai ah ka it ka ngaih uh nu tamtah maite nangmah kawm ung na zuan masa, hiai mun ah dampihna lai uh henla, ka lau a umna lai leh chia ka deih ngoihngoih uh tampite, keimah mihing deihtelna hi zaw lou in, nangmah van Pathian in a hoih zaw ding leh a lemtang zaw leh kei a ding a ka hoihna ding ua sil bangkim bawltu Pathian na hihna sulang in, amaute nang kawm a tawldam ding a na hong lahsahte zal in, na min loupi phat na kawm a kipahthu ka hong sawi uhi. Amaute sulnung ah tuni hun in na koutuamte leh a tu leh tate uh, innsung mi leh sate haw zosia, leitung ah khosa in ka hong bual ua, a sulnung uh ka hong zui ua, nangmah gam na tohna kalsuannate uh ka mangngilh thei si ua, innsung a kikhet lou kei a, a pasalte uh leh ta leh naute ding a gim leh tawl poisa lou a, a toh gimnate uh ka mangngilh si ua. Tuni'n amaute haw zal a keute hing leh dam a um a, nangmah hehpihna tang a, nangmah umpihnate dong a, tuni hun tan chiang dam ka hi uh chih ka theih ziak un, na min loupi phat na kawm a kipahthu ka hong sawi uhi. Tuni ni a sihna hankhu a liam a, kumtuang mun a na zuan a na pai masa innsung mite haw zosia zong, nangmah na tha tah in gualzawl in vangpia inla, sihna zal a Lalpa kikhenna hi tahsa dan a din nangmah ziang zong leh hagau sila, amaute'n zong a la ua, a tawldam ta uh, amau sulnung ah tuni'n ka damsung hun tomcha khat nangmah na tohna ah ka theih khamkham apan ka la ding ahi chi a, thathah a lahna hun uh hong hi henla, nangmah Pathian pawlna, nangmah hamuanna a donna ni uh leh a tanna ni uh hong hi henla, nangmah Hagau Siangthou in amaute nusia lou kei in na umpih a, sihna vang a lungleng a khovel innkhua zang mai lou dingin, nangmah Pathian a kinepna liantah nei a, nangmah ang hong zuan ding ka hihdante uh he a, nangmah a ding a theihtawp suah pan latute hih theihna ding un nangman vangpia leh gualzawl din na kawm ah ka hong ngetsa uhi. Tuni'n na koutuamte ngei zong amaute ka it in ka ngai uh. Himahziang zong leh tuni hun in, Lalpa, keute zong ni khat ni tah chiang amau bang a hong pai ding ka hi ua. Tuni'n amaute sulnung ah, Lalpa, hichibang nangmah gualzawlna Kum 50 na ginumna nite sim leh dong leh tangtute ka hihna bang un, keute nunga khang hong paisawnte adinga Lalpa ka na tohnate uh, miten nangmah ginumna a hong sim touhna uh khang a hong hih touh theihna dinga, nangmah adinga gah pha ka gahna uh ahihna dinga pan ka lahna uh ahih theihna dingin, nangmah na koutuamte zong hong umpih in chi'n na kawm ah na panpihna ka hong ngen uhi. Na gualzawlna, na vangpiakna, na hamuanna, nangmah Pathian kithuahpihna, na tate tungah nangman kumkhua in sun ni bang tangsah ta in chi'n, Lalpa Jesu Khrist min a na kawm ah ka hong ngen hi. Amen. Amen. Tuchian ni na present hong piaksakte tengteng kawm ah kipahthu i gen a, i hihtheih omsun ahi a, i hihkhelh i bawlkhelh, kifel lou ahihna ah, i hihkhelh i bawlkhelh a om zenzen tak leh kingaidam ding a. Hitak a hong paite tengteng Lalpa'n Golden Jubilee chauh hilou in a, Diamond Jubilee a mu thei chiat dingin Lalpa'n i bawn un hong vangpiak ta hen. Hichi zah hi ding, conductor tungah ka hun ka pe nawn di, kipak ing e. Last minute announcement bawl dingin mess lamte ka sam ahi. Tuni a i an ne ding dan ahihleh, hiai inn mai ah, sahlam ah line khat om in chin, hiai hanglam ah line khat om in chin, bawngsa hileh, vohsa hileh kilui khawm di, a poh toh, vohsa a poh, bawngsa hul in chin, a thah zong, a thah lou zong, chak kikoih khawm ding, duhduh sawh, la khawm veh di. A hul duhte'n zong a hul, a poh duhte'n zong a poh, kua ngai cha thuh khawm nei nawi mai di, i duh dandan a. Huchiang leh, speaker pa toh a innkuante hong ngai leh, hiai office ah speaker pa toh, pastor tegel toh, Jubilee Committee chairman toh, secretary, huteng in office ah amau teng special deuh in amau ne un chin. Huchiang leh nganete khu hiai nupite antangam koihna nganete'n huta lut leu chin nga hong na kipe ding in chin, a dang hiai bawngsa toh vohsa nete chu hiai pawn leu chin kiphu lou ken line hiai a ne masate khu hi lam ah hong pai zuizui leu chin. Huchi dan a ne ding ahi a. Hah a ne a ne ding mai, a hul toh poh niang zen a ne ding aw. Worship team te hong pai tou un la. I Christian Labu a number 195 a i sa ding a, hu i sah zoh chiangin a closing prayer leh ankuang latna hong neihsak dingin Deacon L Kaizalam i hetsak ngal hileh, i bawn in ding ni. Hallelujah. A hong lungsiattu ka Pa ngai ta mai uh van a um, ka belh leh ka biau Pathian. Tuni Lamka New Testament Baptist Koutuam Numei Pawl Golden Jubilee tuni Pathian ni in nuam ta in gozu dai kai bangmah um lou a, ang sunawn kai thei ding um lou a, kipak ta hun nang zat sa zia in, Hallelujah, na min loupi phat in na kawm ah kipahthu kang soi hi. Na thute soi leh ngaihkhia in om a, na late na sah leh ngaihkhia in om a, na thu tuamtuam kipahthute ka ngaikhia ua. Hi ka ngaihkhiate uh, ka soite uh a ging bei ta mahleh ka lungtang ua chi bang a hong kituah a, pou a pa a gah suah ngei dingin na kawm ah ka hong ngen hi. Tu sun hun sung a ka hong kizatna ua, keu mah ngaihdan in chu nuam ta leh hoih ta in ka zang uh chih ka gingta a. Himahleh nangmah mitmuh a kilawm lou leh hoih lou a om kha zenzen a leh Lalpa na kawm ah ngaihdam ka hong ngen hi. Tuin ka hong kikhen ding ua, ka gilte uh a kial a, ne ding ka poimoh ua. Huchiin, an huantute'n tui ta leh fel ta huante uh ne ding leh dawn dingin ka hong kisa thei ta ziak un na kawm ah kipahthu kang soi hi. Ka hong nehna ding ua bang a natna hi hoih lou, muh theih muh moh um thei dingte kal ah hong suhsiangthou sa inla, ka tahsa leh ka sisan ua hong pan a, huchauh zong hilou a, nangmah lam a zong hatna thaguite kang neih phahna ding uh a hong hih zoh theihna dingin hong malsawmsak dingin Lalpa Jesu Khrist min siangthou in na kawm ah ka hong ngen ahi. Amen. Bang ka hi a, hi bang